Bo Hybrid Mobile Plan. Bundel bo internet di kas ku bo Hybrid Plan i spar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefòn Samsung gratis! Ku Flow bo ta sali ganá ora bo bundel. Bishitá nos den store òf online na discoverflow.co anto registrá pa bo kombinashon sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Bo ta buscando un acomodacion ideal y central pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfecto. Mosafil Business Center ta un centro comercial den un edificio monumental cu funcionalidadnan moderno den curason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta accesibel pa tur hende, hasta pa personanan den rolstoel. Tin lugar amplio pa staciona auto. Mosafil Business Center ta bon ekipa cu camaranan di seguridad y sistema di alarma. Nos ta ofrece bo espacionan na prijs cumbiniente, incluyendo awa, coriente, internet, te cu koffie pa abo y bo clientenan. Tambe tin posibilidad pa haci uso di nos oficinanan di forma part-time. Pa mas informacion, yama of app nos na 527 6672 of via di Facebook of Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Januari, un miyon florin. Mei, un miyon florin. Juli, un miyon florin. Bo tabata den? Awel, ata bo chèns pa bo purba bo suerte un bia mas riba e un miyon florin. Esaki ta e último un miyon p'e aña aki. Ata bo sa! I huntu ku esei. Nos tin premio èkstra tambe. Un pikòp Toyota Hilux nobo nobo. Sorteo ta tuma lugá tres di òktober 2024. Abo ta den? Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa! Fanátikonan di beisbòl, t'esaki ta eksperensia e temporada 2024 di Major League Baseball bo ta bibe riba Flow! Mira nos muchanan hunga bala den Major League Baseball sintá den komodidat di bo kas. Pidi bo pakete eksklusivo di Major League Baseball riba Flow i disfrutá di kada hugada. Registrá awe mes via WhatsApp 521 2082 òf bishitá e tienda di Flow na Saliña. E pakete ta kosta 105 florin den un pago òf dos pago di 65 florin. Major League Baseball bo ta mir'é mas dushi riba Flow! Atras, atras, ayo! Bo ta buscando un acomodacion ideal y central pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfecto. Mosafil Business Center ta un centro comercial den un edificio monumental cu funcionalidadnan moderno den curason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta accesibel pa tur hende, hasta pa personanan den rolstoel. Tin lugar amplio pa staciona auto. Mosafil Business Center ta bon ekipa cu camaranan di seguridad y sistema di alarma. Nos ta ofrece bo espacionan na prijs cumbiniente, incluyendo awa, coriente, internet, te cu koffie pa abo y bo clientenan. Tambe tin posibilidad pa haci uso di nos oficinanan di forma part-time. Pa mas informacion, yama of app nos na 527 6672 of via di Facebook of Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner 101, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Januari, un miyon florin. Mei, un miyon florin. Juli, un miyon florin. Bo tabata den? Awel, ata bo chèns pa bo purba bo suerte un bia mas riba e un miyon florin. Esaki ta e último un miyon p'e aña aki. Ata bo sa! I huntu ku esei, Nos tin premio extra tambe. Un pick-up Toyota Hilux nobo nobo. Sorteo ta tuma luga tres di oktober binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Usa loke kuminsá. I nos t'ei, nos t'ei. Tribuna Popular, bibu, manera bo acostumbrá. Tur hende akinan presente, Jonan tur, awe ta 21 di sèptèmber. 21 di sèptèmber nos ta bibu for di Willemstad, Kòrsou, Radio Hoyer. Mèchi di make-up atrobe manera semper, nos gran Amiga Rochelle. Angelo ta bloos. Nos tin, nos tin. Wak Angelo bloos? No, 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 su eyeshadow man, su, su puro roos. No tin eyeshadow, ay no. Su, su, su potlood riba e eyebrow nan wak, su, su lashes nan wak pisa, pisa. E lashes nan ta di mi mes. E hendenan tende bosnan papia no. Nan ta ègt kier un kos pa otro. Oyentenan bon dia, felis felis djasabra mi ainda bon nos ta ei. Never a dull moment. Sma aki tambe a hasi estrago. Mi ke men nos ta bin beki bin kombersá no. Sí, Corinne. Ah, sorry, Rochelle. Mi no ta hari. Ami no ta hari. Romualdo. E ta chistoso si. Oyentenan tambe di mi parti, feliz djasabra. Um. Angela, Angela Mortier, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, capítulo 4. Ey, ah, se bo queda. No, de novela no, ma gusto ma mira berdad y y y no berdad. Ah, ah. Anto tin par di novela aki ku ta mentira, tin mentira, tin berdad den dje, tin no berdad den dje. Vooral op e parti di media ku fe meinta, no tin show fe meinta anunsia. Mira aki brother, pasobra nos ta tin nos tin prueba. That's it. Bo komprende? Nos tin prueba. Bo ta becho na fuente di kaso aki. Bo komprende? Nos tin prueba. Nos nos tin prueba di kartanan tambe ku nos a mira. Claro ku tin nan. E di novela sem bo tin mentira. Si, si. Anto bo tin berdad. Anto mi gusta e piar di mentira na eso. Piar di mentira bo sa dim dim. Ketu ketu no tin soe no sa faya. Nos ta bin wek riba tur e akontesimentu dje e siman aki, òf no, Romualdo? Sí, sí, e tabata un siman hopi interesante. No tin sierto título ku mi duna e siman, pero segun kòmbersashon ta bai, lo mi lo mi lòs nan di durante nos kòmbersashon. Awe na seis luna ta elekshon. Tambe, sí. Ooh, scary. Correcto. Hey, Alison, a mi me, a mi me hinta no te o ta na cas. Maar kom bij het wel doen als instructie. Sí, sí, sí. Mi so kasi anda ke pa Rochelle pa se. Hey, va mira, va mira. Va mira lesado. Sí, For, estrella. for lees tu. Estrella principal de esa cosa. Otro siman tin. Sí, nos ta Fundashon Estatua di Minister Dòkter Moises Frumencio da Costa Gomez ta invitá pa un simposio den kuadro di 70 aña Statuut pa Reino Hulandes. Dia diesinku di desèmber esaki ta na òf tenminste dia diesinku di desèmber esei ta kumpli e 70 aña pero kanando yega e fecha aki Dia 27 di september, ke men otro siman, otro siman nos ta, nos ta kòrda bo atrobe mas ku klaro. No, el a pasa ora kaba tòg? No tòg? No dia 27 no? Ta djasabra mes yori tòg òf ni? No, djasabra ta, no, djasabra djabièrnè. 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 E mi ta mal brua ku awe ta 20. No, awe ta 21. Ayer anochi tambe, oké bon. Ayer anochi si ta 20. No, pero ayer anochi. Ayer anochi mi ta kesa ku ta 19, ke men mi ta kanando un dia atras. A pasa antes kobra. Ota? No, no, pasobra mi ta net kanando atras. Mi mester kana dilanti awoki eigenlijk. Ah, oké, berdad. Anticipando e kobramentu. 19 mester dushi si, bo ta keda wak 19 si. Kuma keda pega asina den dje, no? Mi tin bai pensa bek ta ke a pasa. Korekto. No, pero dia 27 ku ta djabièrnè awor pues, Lo bai tin temanan ku ta keda presentá na Universidat di Kòrsou. Di for di mitar di shete pa mitar di dies di anochi tin tres diferente tema. E promé ku lo wòrdu presentá pa dòkter Stella Pieters Kwiers, dòkter Da Costa Gomez, Emansipadó Soshal. Nos tin tambe unu na ku mi ta maginá ku lo keda presentá na hulandes di dòkter Margo Groenewoud. Dòkter Da Costa Gomez buiten Curaçao relaties, reputatie en erkenning. Anto nos tin tambe Meester Luciano Milliard ku lo presentá Dòkter Da Costa Gomez i su fuentenan intelectual. Pues djabièrnè wor interesantísimo aya den aula di Universidat di Kòrsou òf eigenlijk mihó bisa Universidat di Dòkter Nos a, el a cambia bira, no? Algun aña pasá. Pues ta importante pa bo registrá, pasobra mas ku klaru bo ta imaginá bo evento asina aki, bo ke prepará, sa kuantu hende bo ta konta kuné, pues manda un app na 526 17 74. 526 1774 registrá sòru pa bo tei ta un mi ke men selebrashon òf kanando pa selebrashon di 70 aña Statuut pa Reino Hulandes un evento pues ku bo no ke pèrdè. Shon e yama kumpli ku Antonia Lodewijk. Un 90 aña. Ta kasá di Clovis, difunto Clovis, Clovis Lodewijk. Ta kumpli 90 aña. 90 aña selebrando awe, si. Awe ta hasi aña, anto e ta haña felisitashon di Helen Hoyer, direktora, awe ta direktora, tambe e presidentenan na Merka, pasobra ora bo baha komo presidente tòg nan ta kere yama bo President. Mister President, asina ki nan. Vitalicio. Vitalicio, Helen Hoyer. Ta manda felicita su amiga Antonia Lodewijks cu awe ta di fiesta. Naturalmente tambe henter famia Lodewijks, tur e yu muhernan. E tin yu homber tambe, no? Si, un un ke en paz descanse, tin mas. Dos yu homber, si. Dos yu homber. Si. Ta manda felicita nan mama awe, dia di su aniversario. Mas grato por ta nan di conta cu tempo Juan ta den Pulpen nos ta bira ku nos hotel. Awe tambe Jacques Visser a cumpli, segun mi ta na Portugal e ta, el a cumpli 70 aña, 76 aña. Portugal e ta? Si, na Portugal. No, Portugal e ta. Ah, ok. El a cumpli 76 aña. Papa di nos director, nos director Wenny. Wenny. Si, Jacques Visser a cumpli 76 aña. No bai sera nan por favor awe nan e number nei na Fe trempas negi. Ayer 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 e meneer a duna un liña. Nan sera tu kos. Nan sera. Si e no sali tampoco pa colmo. Volé na bel non sen. Bo sa kila sera tambe di un auto kasi kos trae era na Daniel ei. Dal bay para den banda di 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 porta di e e e snack, e e mini market. Ora bo puntra e na como no fe mainta seré, ora cu cu acaba pasa. Yo. Ah, ya. Sí, un ta yendo. Shonan di Flow, mi ke pidi bosan por fabor, como si bira un disco raya na ABVO Tin mene un par di mil miembro ta wardando riba e telefonnan ku nan ta pagando sagradamente, anto bosan ta tuma nan sen, anto bosan no ta duna nan e telefon. Imposibel ku e hende ku ta bestel telefon na Flow i nan, ami loke tin masha dia fi trabou, pasobra ku bo por tin seis luna. Ta bestel un telefon nina Afghanistan ku nan ta trae telefonnan. Nan por ta tantu tantu asina, increíbel. Proseso di produkshon ta dje largi. Ay laga neka un No, pero si no, si no tambe sali bisa algo of kompensá e hendenan tambe, no? Kisas ku un, ku un, un korting. Ken flow? Flow. Mester, mester. Pica, bo sa, no? E ta, e ta parti di business. Ami ke duna hasta beneficio di duda ku un ta mala fe ta tin algo a kanda robes, pero bo tin ku sali duna kara si. Bisa algo, anto no tin mes. Anto ora, ora bo papia ku e dirigentenan di Flow, nan di sa bo no, nos kustumá ku bo santa. Bo san tin reklamo over di servisio. Pero hasi algo over di dje, imposibel toch, imposibel esaki kinan. Otro siman tambe ta di fiesta Inulva ku Ilva, Ignacia, Guia, Rosalia, Rosario i Norina, Rosalia, tur hende ta den e fiesta. Felicitacion naturalmente di parti di famia Rosario completo, famia Ignacia ta manda felicita Ilva, Inulva, Guia i Norina. Tur cos bon, don voorschot esaki ta di pabien. Ami tambe ke felicita, aprovecha felicita Eligio Isenia, tio grandi, ruman di pai, ku ayer a kumpli 90 tambe. Sí, nan ta yega, yegando edatnan respetá. El a bisa nos ta 12 aña mas a ked'é. So bo mes a, nan aki ta pone tambe ta kuantu aña nan tin biba. El a pone esei pa su mes, ke men ta 12 aña mas. Nos, nos ta, nos ta desea hopi aña mas di bida, mas ke 12 si mes. Skerpi, bo mes el a para, papia ayera. Bibu, bibu. Skerpi na mente tambe ainda. Angelo, bo tin e rueda di prensa ku Charles Cooper a tene? Bo por pasa e pa nos oyentenan skucha? Oyente skucha bon. E parti di dje of? Un pida. E pida, e pida kaminda e ta kuminsá papia over di penshonado. Ok. Si, stand by aki no. Ta ta stand by mi kier a disco tur hende otro siman ku Dios ke djasabra e fiesta pa tur miliano ex miliano i hendenan ku semper bora fiesta di mel kumpra bo karchi anto sòru pa bo ta presente. Ora e gai Santa Elena ta gusta bora fiesta di mel no mira ku nos Stuyvesant ya no tin nada anto nan ta bin bora fiesta di mel Exactamente. Si anto mel ta duna nan bola i sota den basketball bola i sota den softball bola i sota den baseball Bola y sota den futbol. En nou jij. Ora bo bin cu Pio, nos ta bin cu cross on traffic pa bo. Ta ketu pa riba den tribuna ei. Keda tempo, se muda. Pa bo, pa bo sa e grado di onsportiviteit ku nan a paga Mike. Angelo a praktiká sensura aki den. Nos a laga boso selebrá otro nos ora. Nos, nos ta, masha ora mi ta kontestá aki banda, oyente no ta tende nada. Ora nos ta disfrutá den underwater discotheque, guys en tren di para for wak. Silencio, silencio. Silencio a reina, nan a paga mi mic shonan. Ey bon, nos ta bai pa e entrevista. Un kos ku nos ta lamentá, kere mi nos komo gobièrnu ta lamentá ku e sindikatonan aki di forma iresponsabel ta gaña, mi no tin palabra pa ser, so ami ta den parlamento ke mi ta bisa mi palabra gaña nos penshonadonan pa drenta den e lucha di nan, ke pa e penshonado. di APC drenta den e lucha di e sindikatonan aki pa nan logra ku gobièrnu ta sukumbí pa violá e lei artíkulo nuebe le dos aki pa nan haña un indexering fo'i 2023 kaminda esei no ta pará den e lei anto nan ta malhuzá Nos penshonadonan. Mi ta splika dikon. Pasobra e regla ta masha kla den esei. Anto esei ta e parti ku nos a, e slide ku nos a, ta bon pa e slide di bin ariba pa nos pasa den e slide di ki ora e penshonado ta wòrdu ta wòrdu e por haña un indexering. Anto e ta sali den pantayanan aki, tin dos kriteria, e no ta un kriteria, e no ta òf esaki òf esaya. E ta esaki i esun ei mester ta positif. E kondishonnan mester t'ei, e kriterionan bo mester meet nan, anto na e momentu ei bo ta haña indexering komo penshonado di APC. E promé kriteria ta ku bo e indexashon di e aña koriente di e ámtenar su salario. Ku otro palabra, ban kue, por ehèmpel, e kaso ku ami nan ta brinka pa 2023. Ban bisa e e parti di hipotéticamente ku e lei tabata eksistí, e lei artíkulo 9 tabata eksistí, anto ámtenarnan lo a haña indeksashon den aña 2023. E ora ei, algu ku no tin nada ber ku e lei, bo ta wak awor APC. Tin dos kriteria. E dos kriteria ta bisa bo si APC su dekkingsgraad ta mas ku 105 prosènt, pero ménos ku 105, bo ta haña gedeeltelijk, i si e ta mas ku 105, bo ta haña full. Pero ban wak e ora ei kiko lo a pasa den e kaso hipotétiko di 2023 ku si e ámtenar lo a haña indexashon. E ora ei APC ta wak e aña anterior, 2022. I ora e wak 2022, e dekkingsgraad ta 103.5%. No kere mi puntra APC. E ora ei ki ta pasa? E ora ei e penshonado lo no a yega na na ningun indexashon indexashon den 2023. Anto eseinan ta manipulá e penshonadonan. Hasi manera ku si bo bringa pa nos aña 2023, bosan tambe ta haña. No, mentira flagrante. Anto esei nos tin ku bisa e penshonado pasobra ni maske ku ta ta eksistí lei ku nan e ámtenar haña indexashon pa 2023, 2022 e di dos kriteria bo no ta logr'ele pasobra e dekkingsgraad tabata 103.5%, ménos ku 105% bo no ta hañ'é. Awor, ki ora si e penshonado lo a haña indexashon? Ta p'esei nos tin purá p'e kos di ku nos si tin e penshonadonan na pechu i tambe ámtenarnan. Ta p'esei nos ta bisando e di dos, ban wak e di dos ehèmpel di 2024 den mesun slide ei. Si nos eliminá e lei, e lei ku nos ta papia dje pa eliminá, i e ámtenar kuminsá haña su indeksashon un di yanüari 2024, ke men over het jaar, over di e aña 2024, esei ta un kriteria. Anto e ora bo ta bira wak e aña anterior, APC, bo ta bo ta haña e ora ei 2023, e aña ei si APC su dekkingsgraad ta 107 punto algo. Ta Señor Charles Cooper, bon dia. Tin mal noticia pa bo y p'e pensionadonan. Scucha bon. Niet uit mijn duim gezogen. Ami a traha na APC y mi ta duna les di HR na universidad caminda entre otro indexacion ta un parti integral di e programa. Señor Charles Cooper, loke cu bo a trece dilanti no ta berdad. Ta falso, falso, falso e informacion cu bo duna na pensionadonan. Pensionadonan ta bini na remarke pa indexacion, scucha bon, si gobierno elimina e ley di 12,5%, awe cos ta bin, y reintroduci indexacion pa ambtenaar pa 1 di januari 2024, si no e pensionado no ta kom in aanmerking. Pa e por logra esei, ora ku ta bin señor Charles Cooper, bo mester sorry, bo mester bai bek ku lei pa paga indeksashon di 2023, pasobra ku indeksashon ta achteraf bo ta bepal'e meskos ku dekkingsgraad di APNA. Dus e indeksashon di 2003. 2023, sorry, ku ta 3.5 segun mi, anto huntu kuné e dekkingsgraad di 7.9 atrobe over het jaar 2023, e ora ei bo por paga indexacion pa e ambtenaar i na e pensionado dia un di januari 2024. Dus ku otro palabra e pensionado no ta haña nada. Terwijl mi mi ta emociona awor pasobra ku bo a gaña e pober pensionado. Over and out. Sí, mirando esei, en berdad ta tin mane un wega di palabra over dje ainan, anto hopi bia bo ta mira e ta keda bin bek. Ta asina ku si e pakiko ku sindikatonan ta bringa pa eliminá e lei ku forsa retroaktivo pa un di yanüari binti binti tres, di modo ku un e e aña binti binti tres e sifra di indeksashon di e ora ei ta bira available pa indeksá ámtenarnan, anto e ora ei konsekuentemente e penshonado mirando ku ámtenar a haña indeksashon i e dekkingsgraad di e aña binti binti tres ta riba sinku por shento, dus ya kaba bo ta papia over di gedeeltelijke indexatie ku nan tin derecho pa dje, ainda bo tin ku warda e konseho di e e aktuaris eksterno ku tambe tin ku duna kon e huidige stand van zaken tambe ta di e fondo, anto e por bai over na paga e penshonado. Si bo warda ku ta tur kos ta aktivá pas unu di yanüari binti 24, esei ke mende ku bo ta bai wak sifra di indeksashon i sifra di Dekking cobertura di binti 24 e prome bia si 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 e si bo elimina e ley pas 31. APC ta wak e dekkingsgraad di e voorafgaand jaar. Si. Ja, ke men di wak si bo indexá pa prome januari, den e caso aki, anto dan dan kijken ze naar, nan ta wak di 31 di december 2023. Si, pero si e ley Pero nan binti, si e ley keda vigente Te fin di december no, bo no tin mag ke wak pa ley nada di binti 23 mas. Pasobra ta un januari ta bole cuminsa. Ta mesco cu ora cu si mi cu e bijvoorbeeld, anto esaki atrobe ta den anchi di di Etienne, si mi bisa no cu mi a schort op beoordeling, anto beoordeling ta bay cuminsa no. Ta ora binti 24 kaba, mi ta bai beoordeel bo pa 24, anto pa bo haña bo trede 25. Korekto. Dus am. Bo komprendé? Sí, sí, Mientras ku si, mientras, Sí, pero mientras. al final tin dos tin estorbo. Awor ki trabou ta na parlamento i ser los e kos ku ta mara ambtenaar Korekto. for di Sí. solisi. Bo los e, bo no tin problema ku binti 23 sí. No, Pa no, no esei, binti pero. No, no, 24 sí, is kuantu ami no tempu. pensionado ruman, sorry. Sí, no, mi, no, mi ta komprendé, pero kuantu tempu nos tin ta papia over di e A papia di. Los nan fi otro. A papia di hasi trabou di ye pasobra por hasié den den oktober i novèmber. So desèmber bo por konta pasobra tin bo begrotingsbehandeling anto bo tin tambe den desèmber reses ku preparashon Pero pa mesun tantu pa lunas. fiesta di doshe alugu kuné. Mesun tantu lunas na bai kaba tambe. Pero Paso a bisa ku e lei ta kla, mi ta kòrda tabata den Lei nada ta kla, nan no si nada den den dos tres aña mei e pakete ku minister Hato Sí, kòrda bin nan kuné bin ku glas siman pretu. pasá, nan a bin ku e mesun pakete bèk ku ket ta kana bi brasa kuné mil aña mil aña largu. Nada no a kambia den dje. Pero wak, E mes Chona, palabra kan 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 ai tur a keda den dje. Esei ta alternativa. Awoki Charles Cooper mester, lokual el a bisa ku no ke hasi, bai bek retroactivo pa un aña, e mester cambia e ley, mester cambia e ley, anto bisa cu so dicon articulo 9 inciso 2 ta bisa cu bo ta schort op indexering over het jaar 21, 22 cu 23. Sí. Dus tanten cu 23 ta opgeschort, bo no por contele. Sí. Un bia mas, I bo no por index. usa e cifra di, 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 di index. What about awor? Pasobra ami ta den den esaki mi ta skucha tambe ketu bai e argumento na un momento dado ku ta un lei ku nan ta mará na dje ke men ama sinti ku ta manera kos ku e wetgevende macht di nos parlamento i nos gobièrnu no ta eksistí mas ke men ku si tin un lei e ta bashá manera den beton No, un kuasi nada kuné. Nos tabata tin un lei. Ku bo glas no mester ta tin mag di ta di tent dilanti. A bin ku un otro lei pa kambia lei. Korekto, no. Mi mi ta haña importante pasobra e parti ei tambe na momento dado a keda resaltá ku men ta manera kos ku nos tin un lei, enton nos tin gewoon tene nos mes na e lei aki. Enton nos tabata ke e lei aki, e lei t'ei, enton nos tin di gewoon kumpli kuné e ora ei. No, e lei t'ei, e lei a kaba, e lei a pasa, 2023 a pasa, awor ki loke bo ta hasi tabata bin ku un lei, anto bo ta bisa asina ki Ku e lei aya, ku artíkulo nuebe, insiso dos, kaminda ku bo ta lesa 2023, 2023 nit van toepassing den e kaso ku nan dus bo ta schrap e 2023. Pa motibu ku? Pa bo por bai bèk patras ku indeksashon. Pasobra bo situashon finansiero na 2023 tabata Ke men kontra loke bo a pronostika na mora bisa bo a pensa bo a rekupera mas lihe, korekto, bo a pensa ku na e momento ei lo bo tabata ainda den un reseso ekonómiko, bo a rekupera kontra tur espektativa mas lihe ke esei, ke men aña ei bo tabata tin un rekuperashon. Abo ta usa eseinan komo argumento, ta oke. No, mi ta haña, wak. Pero awor ki no, loke nos no hasi, nos, nos no por bai argumentá pa Staten. Loke ta por sucedé ta e lei tin ku otro kambiá. Si bo no kambia e lei, bo no por koppel'é huntu ku APNA, òf APC, ku e 67.9. Si nan dos mester ta di koppel huntu. E ta en-en. Dus e mester ta en indexering pa ambtenaar En 0.5. Dekkingsgraad pa pensionado. Si, dekkingsgraad riba cobertura riba 65%. Anto bo ta wak patras. Ki mi ora bo ta na un un binticuater, bo ta wak riba e aña un. E aña previo, si. Dus ta pesey e ley mester bai of e nobo mester kita e kuenti 31 di december ei bai 1 di januari 2023 di moda well esaki ta loke sindikatonan ta bringa p'e di moda ku e ambtenaar por haña e ora e indeksashon over di e ai 2023 anto e ora ei konsekuentemente e penshonado tambe por haña indeksashon den 2024 usando E sifra di indeks di 2023 i e kobertura di APC di 2023. I mi ta kere loke ku ta loke ku ta kai den mal tera tambe mi ta kere pa e pa e ambtenaar ta e echo pasobra mi ta bisa ya mi mi ta kere nos a menshoná e siman pasá tambe pasá no avion den un barku ke men kapitan ta e ultimo ku ta bula afó ku ta ke men esaki a wòrdu reglá pa minister i parlamentarionan si ke men anto e pregunta ta Awor ku ta beurt pasobra juist ami mi ke benta un gobierno ku a a bende su mes komo un gobierno pa pueblo, ku pueblo, di pueblo, ke men Huntu ku pueblo. Ke men bo sa ke men mi ta bisa bo a regl'é pa bo mes anto no ta nada e ambtenaar a warda ke men i i mi a skucha tambe siman pasá den e e disertashonnan di señor Margarita i señor Wilson nan ta bisa tambe ok bo no ta mester ni paga nos e awor aki loke ku nos ke ta pa bo gewoon rekonosé e pida aki Anto despues ku ta otro aña, ku ta ki dos aña, kiben, nos ke gewoon un commitment ku bo ta bai hasié pa nos tambe, meskos ku bo hasié pa bo mes. Pero esei, esei premier a entra, mi a bisa, en ta bai en te ke drenta e anchi tampoco di reconoce debe. Esei tambe Minister Charles Cooper a bisa den. Bo como ne? Pero. Bo sa wak e begroting di bini bini tres? Ku a kere entrega dos aña pasá? E begroting di bini tres di gobierno, sa wak e? No. No, no, no. Esei ta bini Sorry. bini sinku. No, no, no. Esaki di begroting bini bini tres. Bo sa wak di wak e ku tin semper por paga e loke ku ta pretendiendo wor aki bai bek na bini bini tres? No, wak. E no mester ta den presupuesto di bini bini tres. E mester ta den bini bini kuater. Den bini bini kuater tin semper presupuestá pa paga hasta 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 ku nos a bisa un duurtetoeslag. Ya, den kaso aki. Sí, minister a konfirmá ami. Awor, den den henter asuntu aki, no, señora Kruithof tambe a splika posishon. Pasobra loke señor Cooper a splika ta posishon di APC. Anto señora Kruithof tambe a splika. Loke ku señora Kruithof a splika ta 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 fabeltje? E ta klòp. No, e ta klòp. Oké. Loke nan Pero ta bisa ta. e e ainan ku señora Kruithof a splik'é presis manera Itiana a splik'é. Pero no ta loke minister Cooper a bisa. Ta loke Charles Cooper a splika. No, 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 Charles no, no, Cooper no, a no. bisa ta paga dia un un 2004, 2024, riba e aña 24, pero no ta riba No, aña aña 23. No, el a bisa 24. Porque nos a draai Ora, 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 mi ta wak, mi tin, mi tin loke ta pone riba su Facebook, ki bia pasa. No, no, scucha. Nos Pero, a pero, scucha un entrevista awor sí, aki, sí, Angelo, pero, que men- pero, pero. Un un otro kos tambe ku ta. Por e slip of the tongue tambe. Abli? Por e slip of the tongue. Anto tin ku rektifiká esei. Si bo slip of the tongue, no tin nada malo ku rektifiká. Juist, bo tin rektifiká gewoon. Bo manera. Pero e otro kos tambe ta, anto eigenlijk mi ke subrayá algu ku Rochelle ta trese dilanti, e gobièrnu ki ta gaba kuantu sèn el a kobra mas ku niun otro ku kos ta bai bon, anto rei bo trahadó ku esun ku ta generá e sèn pa bo, no por tende ku kos ta bai asina bon ku bo por regalá instansianan pafó di gobièrnu kos, anto nan no por Haña loke nan tin derechi riba dje. Nan derechi te pa nan tambe bai mee den e bon ku ta kai. Anto mi ta haña bunito pa mira bek kon na momento ku tantu señor Pisas komo señor Charles Cooper tabata den oposishon, nan posishon tabata ta hopi hopi fuerte i fiho pa pa sostené e ambtenaar. Ke men ami lo ke mira e mes un aktitut ei, e mes un posishon ei awor aki tambe ku bo ta den e driver seat. Ke men ya, nogmaals, e ta e ta awor aki pa loke mi ta komprendé tambe e idea ta e ori pa lòs e parti di penshun aki for di e e ambtenaar ku ta kos di awor aki mi ta kere ratu kaba bo mester hasié. Pero den e kaso aki manera ku e situashon ta, bo ta krea awor e ilushon tambe e ora ei pa e ambtenaar ku ta pensa wak un rato asina nos tambe tin un par di aña den seku ki ta ta warda pa pa sierto derechinan. No, e e e ta e ta ferfelu pasobra bo ta krea bo ta krea ku esaki tòg un sierto ekspektativa. Mi ke mene ambtenaar a a eksperenshá añanan di retraso pasobra e ta zona manera ta ya a entregá e diesdos por shento i mei ei anto solidario anto kiko pero e ta importante si mi ta kere kon ku bai bin pa bo wak di ki manera nos por topa otro na mitar kaminda. Sí, anto e posishon intransigente mi ta kere ta yuda nada anto anto mi usa un palabra hulandes het siert de politicus niet pa ta met de hakken in het zand anto no ta bay move ni un millimeter. Siendo ku bo regl'é pa bo mes. Ke men, wak, anto esei ta si ferfelu. Esei ta si ferfelu awor aki. Paso si nan tambe lo tabata ainda den nan wantá, bo ta keda bisa, Bon, shona, nos tambe ta den e posishon ku bosnan aki, pero ke men ba regl'é pa bo mes sí, e no ta nètjes. E wak, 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 bo ta bisa, wak, komo ne bon interesante aki, no? Bo ta bisa, APC su situacion ta lo siguiente, bo wak bon ta bisa bo welke vermogenspositie toetsen wij. Ke men nan ta bisa bo gewoon vermogensjaar per 31 december van het voorafgaand jaar en vermogenspositie op moment van de besluitvorming. Ke men daar momento APC zal advies vragen aan de adviserende actuaris, waarna het bestuur zal beslissen. Anto ki ta pasa den caso aki, por ehempel si bay toets riba binti binti bay bek binti binti tres ta nifica ta binti binti dos anto nan tin nada pa haña den caso aki. No, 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 no ta pa haña. Pero si si binti binti tres cay fo'i dje ley no, E ta for di lei kaba. E ta pesei nan kere ngete. Ki bo ta sigui na rechtswege ta for di lei kaba. Ta para binti binti un, binti binti dos, binti binti tres. Nos ta binti binti kuater. E ta for di lei kaba. Ta pesei nan ta bringa penke den bek. Ya bo por usa e kobertura i e indeks pa bo indeksa e penshonado na binti binti kuater. Bo bo a siempre in in ke binti binti kuater. Bo sa mi tin gana di pone e e e mi tin grabashon di señora Kruijshof pone aki no. Su mic ta paga, Angelo. Si, a scucha. Si, si bo pone ap nos APC su posicion, e ta bisa bo, si bo ke paga een, een, 24, Bo tin wak bo tin ke wak 31 december, 2023. Si. Anto ora bo wak 31 december 2023, bo ta wak ku nan ta 107.9. Korekto. Pero bo tin ku wak indexering tambe. Anto einan e lei ta bisa bo ku indexering ta nul. Bo ta wou mi? Pasobra dikon e lei bisa bo ku indexering ta nul? Pasobra artíkulo nuebe, insiso dos ta bisa ku bo no tin mag di konta indexering riba aña 2023. Ok, pero esei mi ta bisa bo, anto riba pa traha riba e splitsing, esei por di mi un dos luna aki. Di akuerdo ku bo. Bo ta komprondé e ora. No tin problema. Ku ta alternativa e ora. No tin problema, kita e splitsing. Si por hasi den dos luna manera señor Cooper ta bisa, Gobierno ta bisa, a sobra oktober, november, habi kita e splitsing, ban ban splitsing koe anto dal bai. Dal bai, korekto, shen por shento di akuerdo ku bo. Esei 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 mester bai riba dje. Bo tin ku imagina bo e ora ei, no, ami ke bisa esaki si prome ku bo sigui. Bo tin ku imaginá bo si i esei el a kuminsá bisa tambe den su den e e e rueda di prensa ku el a duna, nan tabata tin intenshon si ke men sierto ekspektativa a keda kreá, anto na un momento dado klap di Enia, klap di unda, klap di tur kos, bo a krea un ekspektativa si si ke ambtenaar tambe. Pero sowieso si bo ke duna e pensionado bo mester duna ambtenaar si bo si bo No, pa proba ke nan ke losi. Ke men, Ah, no, ke men pa, pa mi. Losi te sita lei si. Si, ke men, ke men ta esita loke ku ami ke ami ke para ketu na dje si. Ke men e ta zona awor aki manera kos ku e ambtenaar ta riba un un trip di un fabelverhaal, anto mi no ta kere esei ta korekto si no. Pa bo laga awoki blijk manera kos ku of no of e ambtenaar ta riba un fantasia so ku su so i banda mi no ta esei ta netjes mi no ta esei ta netjes si no. Mi sa ku Quincy ta skuchando over di un karta di 2023 di juni 2023 ku parse ku gobièrnu mes a manda bisa CFT ku nan lo ker a kumbiní ku sindikato pa paga 2023. Dus ku otro palabra, e karta ei ta eksistí. Dus ku si bo bai korte ku e karta dice hues, pero ata aki e karta ta nan mes ta rekonosé. Korekto. Ke men, e ta un kos ferfelu pasobra, pasobra awor aki. Bo a krea, bo a krea espektativa. Si, Quincy, Si, porque, si, porque ta nos si. call, Porque ta papia Quincy. papia so saké. Si No, tin pero- anto Usando nos. bo tin riba mesa, pero mi ta mi ta bai back, No, no? porque porque me laga elan escucha ku kaminda chas ku bisa E lei- over di 2024. E lei, fout pero- ta hasi. E lei ku tin ku bin pa los e parti di indeksashon di penshonado for di ambtenaar, promé ku a bai reseshon di vakansi grandi, Segun mi e lei ta pará mesun kaminda ke ta pará awoki ku den dos luna e por ta kla. Anto manera bo di e glas pretu si nan kaba lie lie pa nan wak nan no e wak men. Ambtenaar haña indesashon pa 2023, 2022 e di dos kriteria bo no ta logr'ele pasobra e dekkingsgraad tabata 103.5%, ménos ku 105% bo no ta hañ'é. Awor, ki ora si e penshonado lo a haña indensashon? So ta p'esei nos tin purá p'e kos aki. So nos si tin e penshonadonan na pechu i tambe ámtenarnan. Ta p'esei nos ta bisando e di dos, ban wak e di dos ehèmpel di 2024 den mesun slide ei. Si nos eliminá e lei. E lei ku nos papia dje pa eliminá. I e ámtenar kuminsá haña su indeksashon un di yanüari 2024, ke men over het jaar, over di e aña 2024. Ele bai fout. E ta un kriterio. Ele bai fout. E bai. E mester ta Over, over over het het jaar. jaar 2024 bo ta yena 2025. E mester ta Paso over het promé ku jaar òktober bo no a 2023. pasa e 12 lunanan riba Korekto. kua CBS ta basa Kiko e e e Sifra di inflashon, e sifra di inflashon. Korekto. Como ne e Normal e bo ta consumer na price index. No sa ken a adverseer, señor Cooper. Esun Castiel mester bai banki skol. Como ne pero si e ta si si den kaso ku e ta tin un slip of the tongue no ta kita nada bo bisa ta tal i tal kos mi ta ke men akinan pa evita e konfushon ku a bini. Ami ke ami ke tòg even bai bèk tambe pasobra mi ta bisa Nos tin, ok, um, ok, nos tin, ami ke kòrda bèk, pasobra mi ta bisa na un momento dado, bo ta imaginá bo ku tin ámtenar di edat, ke na un momento dado ku a eksperenshá, por ehèmpel, un bevriezing di nuebe aña, awor aki den covid atrobe, ke men, laga nos konta gewoon ke ta bai, no, na derechi laboral, kuantu e ámtenar a entregá kaba, osea ta zona awor aki manera kos ku bo ta hasiendo moeilijk riba un pida, Un pida sin ekinan of un pida. Tur esaki experienciando tambe un cambio den bo maneho di pensioen. Caminda cu un ta un ta lastgenoten salaris nos ta ban wak mas, ta middelloonregeling. Sí, ta middelloon. Ke men hopi cos no, nos ta nos ta mir'é manera cos cu ya. No ta facil. Sí. E ambtenaar a entrega hopi caba, anto tin un caminda cu nos tin di cuminsa pone man na curason si, paso como pensionado na un momento dado mi sa kita keda di nan tampoco ora nan nan edad di pensioen Mi tin yega. parlamentario Quincy Grigori, lider di fraccion di par. Si, Minister Charles Cooper, ora mi caba mi ta bin bek, si cabo e cos cu bo manda pa mi no ta klop. Esun cu ta dunando bo advies no conoce regla, señor Minister. Kere mi, a no traha na APC. Los di ku e e regla ta asina fásil. Romoldo tambe ta HR expert toch? Romoldo ta experto financiero, ku mi tambe sa e koki. Esun ku ta dunando señor Cooper rason, pasobra ta un forwarded message el a manda pa mi, no ta klòp. Kere mi, meneer Cooper, si pa un un binti kuater bo ke duna penshonado indeksashon basá riba e 107.9, bo mester habri e lugá pa tin indeksashon over di 2023, si no bo no por siele. Ban pa señor Quincy ku e karta di yüni 2023. Señor Quincy Gregory, bon dia. Felis dia na bo, Etienne. Felis dia tur koleganan den sala. Un felis dia na tur oyente tambe ku ta skucha nos awe. Nos ta yama boso tur awe riba djasabra mainta pasobra mi ta kòrda ku den un programa, mi no ta kòrda na kua programa di radio presis bo ta ta, bo a papia over di un karta di yüni 2023 den kual gobièrnu si no ta preto ku blanko e ta ponele e ta sugerí ke bai di akuerdo ku sindikatonan pa duna indexering na 2023. E karta ta eksistí? Korekto. Ta asina ku mi tin ku bisa mi a keda di shòk ora mi a tende Minister Cooper duna sierto deklarashon den rueda di prensa. Anto ora mi a hisa kara subi res mi a haña un karta di 13 di yüni 2022 firmá dor di señor Charles Cooper en persona kaminda e ta bisa ku CFT ku no solamente nan ta bai pa vanaf twintig drieëntwintig en verder ku ta nifiká, pa mi splik'é pa papiadónan ku ta komprendé papiamentu, entrante di promé di yanüari 2023 i mas aleu, Nan ta bay duna no solamente vakantie-uitkering 6%, pero tambe lump sum, indexering, loontrede, etcetera, etcetera, etcetera. E ta bisa cu nan ta bay haci nan esfuerzo pa haciel, nan ta bisa tussen haakjes, nan ta gefaseerd, nan ta duna e oportunidad pa haciel e gefaseerd, pero nan ta reconoce ku nan ta bai traha riba paga loontrede, indexering, lump sum, entrante vanaf 2023 en verder. E karta ei ta papia palabra kla, nan ta bisa CFTSA. E karta ei por sierto firmá dor di mesun minister Charles Cooper. Den riba voorblad a manda e karta ei pa Parlamento tambe di Kòrsou, promé ku e reunion ku Parlamento ta tin 17 di yüni. Pues e karta ei ta un karta públiko kaminda gobièrnu ta rekonosé ku e ta bai hasi su esfuerso pa paga ambtenarnan entrante di januari 2023 bini riba. Keme mi no por a komprondé e diskushon ku mi a tende den rueda di prensa tokante di 2024 i sigur no e posishon ku minister a tuma ku 2023 ta ilegal, pasobra si 2023 ta ilegal lo e minister a gaña sea sindikatonan i CFT tambe den su karta di juni 2023, juni 2022. Awor señor Gregorio bo ta hurista. Stel ku sindikato bisa tene ki ta a base di e Karta aki. Karta, mi sa ku semi afspraak of afspraak kompleto, nos ta bezig ta luchando pa nos trahadónan. Kiko hues lo bisa si abo ta hurista? Pero masha lógiko tòg? Masha masha lógiko. Kòrda bon, e diskushon a kuminsá na aña 2022. 2022 gobièrnu a bisa mi no por kumpli ku nada mas ku no ta na mi e famoso San Antonio. Anto el a pone den e karta, mei 2022, yüni 2022, nos ta bai traha pa entrante 2023 hasi tur e temanan aki. Loke a sosodé ta ku entrante 2024 el a sosodé. Pero gobièrnu a pone ku mi ta bai esforsá mi mes pa si entrante 2023. Nan a pone ke ta dependé di likiditeit di gobièrnu, e ta dependé di ruimte presupuestario i nan ta bai hasi nan esfuerso pa kumpli ku nan. Ke ora mi tende un otro minister ta bisa nos no a ni hasi un esfuerso pa wak kuantu e ta kosta, mi ta puntra mi mes di kiko nos ta pidiendo. Kon bo por pone riba papel yüni 2022 ku bo ta bai hasié pa 2023, anto awe 2024 sèptèmber bo ta bisa mi ni konta kuantu ta bai sali. Anto esei ta loke ta pone sindikatonan na mi ku nan rason, pasobra gobièrnu ta tumando nan hasi kèns. Gobièrnu a pone riba papel kiko ta hasi su esfuerso, por sierto, pa mi splika esaki. Pa e argumento ku Minister Cooper a usa den rueda di prensa ku supuestamente ta kontra di lei, ku simplemente no ta kuadra. Pasobra Minister Hato a para den mesun rueda di prensa rekonosé ku gobièrnu a traha riba un konsepto di lei pa manda i kuminsá loontrede ku indexering 2023. E konsepto di lei a wòrdu entregá na sindikatonan, sindikatonan a reakshoná riba e konsepto di lei. Te tur loke ami manda skucha bo bisa woi bo no sa ken ta konsehando Chef Cooper, pero mi tampoko ta komprondé. Pasobra simplemente e no ni lesa e doshé. Te pe bai para papia loke el a papia. Pasobra e doshé ta mustra ku loke el a papia no ta kuadra. E mesun gobièrnu ku señor Cooper ta sostené, despues dje karta ku señor Cooper a firma, a traha riba un proyekto di lei pa entrante di promé di yanüari 2023 paga loontrede, indexering, lumpsum na ámtenarnan. Simplemente di sindikatonan ta debatí, nan ta bisa den lei di para kan i nos ke un bepaling mas fuerte ku ta dal. Esei ta diskushon ku ta wòrdu hibá e momentonan aki den CVOA, eigenlijk for di mei. Anto dor ku sindikatonan a bira ku tin bai bini, gobièrnu no ke tuma un posishon serio, p'esei nan a kuminsá lanta i buska forma di wèlga pa asina trese movishon serka gobièrnu pa gobièrnu kumpli ku loke gobièrnu a primintí no un bia, vários bia riba papel ku nan ta bai kumpli. Duidelijk. Señor Gregory, mi kier agradeci inmensamente pa bo tempo duna na nos den pa nos por aclara un y otro. Sigur ku si. E karta ei mi ta mi ta spera ku boso mi ta mand'ele tambe riba. No, mi tin e karta kaba. Mi a heri dos hende. Ah, ok. Si, si. Ah, wèl korekto. Página No, tres mande, ku mande. kuater ta papia palabra Mi kla. tin, mi tin. Bo ta mande pa mi? Si, mi pa bo. Bon. Mande kompleto. Un karta fechá, e ta na binti bintidos. Djes E karta ki ta fechá, e karta di pa CFT, ku a bai pa CFT pa señor Grades, a bai dia diestres di yüni binti bintidos. Anto e karta ku a bai pa presidente di parlamento, ki nan ta bisa. A bai mesun dia. Si, geachte voorzitter, etcetera, etcetera, treft u als, als bijlage treft u een kopie van de brief naar het College Financieel Toezicht Curaçao en Sint Maarten. Esei ta karta ku minister ad interim di Charles Cooper a firma, ku el a manda riba nòmber di Javier Silvania Tempe. Korekto, eksaktamente. Si, korekto. Anto e ta pará na artíkulo kuater bo ta mira e loke ku ta por ai. Ku. Eksaktamente, presis. Dus no tin niun diskushon riba e tema aki, ta simplemente awor ku mi no sa si gobièrnu a kome lubidá òf ta niun hende no a kòrda señor Cooper dje karta ku e mester firma ei. Ke ta supos si tin den su doshé ku e mes tambe lesa. Pero e e un bia mas ami no ta esun ku ta pusha pa niun wèlga, absolutamente no manera señor Cooper tabata hasi tempu e ku ta den oposishon. Loke si mi ta bisa, ban serio atendé ku hende. Bo no por sinta primintí un hende e kos na mesa, tene nan na liña un aña i mei largu, kasi dos aña, anto despues awor reklamá nan ku nan rabia. Ta gewoon manera ta bisa no les onfatsoenlijk, no ta forma na drechi di atendé ku hende. Juist. Masha masha danki señor Gregorio pa e aporte ku e Un minta. placer. Feliz weekend. Yes. Mi ke papia Wak, anto na mi bisa asina aki. Ok. Mi ke papia ku Juan Lorenzo, sa? Sí, mi ke. Ma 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 manegar pa bo. Ma ka bini. Ok, sí. No yo. I señor Cooper tambe tin mag di habri asina e programa ta e sa tambe ku libremente e por duna di konosé nos ta dun'é palabra tambe den e programa. Mi a si Chuck Juni. Si Chuck Juni. Okay. Abo ta kere bisa algo? No, dus tabata referente si, mi ta, mi ta kere ku um, e ta, señor Cooper a reacciona, el a manda algo pa mi nan, dus um, e ta di forward, no era manda pe si. Pero um, e tin mag tambe, paso awor, paso ne pone asina ki mi ta kere ta importante pa nos ta den kuadro di transparencia tambe duna e espacio ku si e ta sinti ku ta di ki E kos aki ta mentira flagrante nos ta papiando mi mente tambe drenta libremente papia splika nos ta kla pa hiba e kombersashon kuné tambe. Mi di Juni, mi di. Nos ta bolbe reitera dos kos nos ta bisa tin ku susede. Bo tin ku eliminá e artíkulo nuebe insiso dos kaminda ta papia di 2023 bo tin ku elimin'é e 2023 Modo ku penshonadonan pone nan parti òf bo tin ku asumí Angelo a menshoná e alternativa ta split e E leinan. E leinan. Anto un anto un ambtenaar ta ta reakshoná kina e ta bisa dus fásil bisa drecha di penshonado i mata ambtenaar. Ambtenaar tin koe aña aña ki kaba bo sa ni sobrá debe di aña di binti binti. Bo sa di bon koe kobra fi aña ki trobe di binti binti wara wara binti binti. Ki nos aña di binti binti? Bo sa di ku aña abo ta pegá den top bo ta haña bo 3% di lump sum ya. Ami ta pegá den top kiko nan bo ta papia No no bo ta haña bo ta haña 3% di lump sum nan ta haña tambe nan segun mi loan trader tambe den e kaso aki. Di binti binti. Si. Rochelle. Trede di binti binti, esei ta loke a akordá aña pasá ku mas a da Sí, esei ta un 31 debe, di esei ta un desèmber. debe. Esei Esei ta ta debe ku gobièrnu tin. Juist. Esei tin ku a desèmber i kaba. E pobre pensionado 12 aña ta sinti wak bos aña. No, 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 no comprende mi robes. Nos no a bisa na niun momento, nos no a bisa na niun momento, no regla pa pensionado. No. Bo no ta bay hinca palabra den mi boca, Angelo. Na niun momento mi a bisa cu bo no tin cu regla cu pensionado. Bo tin cu. Y mi hasta bisa bo wor tambe, nos a hasta haci referencia na e hecho cu sindicato a bisa siman pasa, bo por pague despues tambe. Het gaat niet eens om ban cobra awor aki. E ta bay p'e hecho reconoce esaki pasobra e ambtenaar tambe na un momento dado e tin cu bira pensionado y ya cabra su grondslag pa por compra un pensioen ta corta di tur banda. Pero kico e shon cu manda e coy bisa bo? No ta como ni nada nada cu mi a caba di papia enton. Sí, no. Tambe tin cu bay bek ora di no. Bay school bek, sí. School bek. Ma e ba bisa bo tin cu elimina bo tin cu elimina e parti den articulo nuebe inciso dos. Correcto. E aña 2023. Sí, sí, sí. Reactivé bek. Si bo reactivé pa e pensionado lo. No, pa e ambtenaar. Pa e ambtenaar lógico Sí. e ta coge conta. Pero loke cu e proposicion ta awor aki ta pa lose for di e ambtenaar. Um, anto, No, scucha. Na momen- Ta alternativa. Anto na momento cu bo lose, ke esey lo nifica? E ora ey cu bo tin cu wak sowieso chakinan pa dilanti. E no ta aplicabel mas e ora ey pa e añanan cu a pasa. Co, como tin cu mira? Bo por bo bai retroactivo. Si, ta dos trayecto tin. Si Dos trayecto tin. Si bo lose awoki, bo por bisa fe awoki mi ta cuminsa wak cifra di inflacion di binti 23 Correcto. hunto cu cobertura di 2023 Correcto. pa e pensionado los si gobierno paga ambtenaar si of no. Indexacion si of no. Correcto. Donde esey esey bo por haci den e ley di e parti di divorcia nan fe otro nan por Correcto. bisa. Cu no awe, masha dia mester haci. No, anto asina mes, asina mes, anto asina mes Na momento ku bo wak, por ehèmpel, si nan siempre in januari 2024, anto penshonado bai wak voorafgaand jaar, ku ta shen shete punto nuebe. Na momento, si tabata na desèmber, 31 desèmber, shen punto nuebe. Na momento ku aktuaris bin wak, ekstern aktuaris bin wak e sifranan aktual, bo mester wak e famoso posisi aktual tambe ainda, si e ta bele pa bo paga e indexering tambe momento. Korekto. Tur esei tin, anto ainda e bosan ke bringa Esei ta bringa nos, Bos na, bos Wai, na, wai Laurens, ai un no, felis ai meinta no. pa bo. Ta pa bo tambe Angelo, pa boso tur den studio y logicamente pa nos oyentenan. Un tremendo programa, pero tremendo analisis manera mester ta. Wara, no, Ora bo ja. practica arogancia, sed pa poder, un rol di ta Goliat, bo ta haña bo naturalesa percura bo papia cu e kens. Of ke bo ta E papia? stap un, e stap un, si e ambtenaar no haña indexering di 2023, E dekkingskracht bo ta 380. E pensionado no ta haña. Asina simpel e ta funciona. P'esei prome di januari 2023. Correcto. No, e ta. Ke men di ora nos ora nos bisa, no, nos ta manipula, nos ta kiko, mi ta papia ku sindicato, ridicules. Ayera nos a discuti seis ora y mei, nos a palabrá ku nos no ta bai den detaye riba kiko nos a discuti, pero esaki tambe tabata un di discusionnan profundo ku hopi hende ku ta comprende a comprende. Ke men di atrobe e prome stap p'e pensionado haña indexacion ta ku e empleado publico activo e aña ei mester cobra indexering. Hopi simpel. Awor, Juan, pa e kòrta duidelijk, pasobra e pe oyentenan ku ta skucha Tribuna Popular, Nos a menshoná fei tres òf ta kuater dia pasá ku ta bai tin un kandela den Tribuna Popular ku ta e penshonado ku lo no bai haña su penshon si un òf e otro no wòrdu reglá. Pa ta duidelijk, pasobra boso reunion tabata ayera, no? Korekto. Nos a papia, atrobe nos a para baha ku nos no ta bai den detaye, pero e puntonan esensial ku ta keda konta pa e penshonado, nos ta keda bisa pasobra nos no ta gaña. Atrobe no. Señor Cooper, laga nos pasobra nos tur sa, a menciona cuente e ke splica e pensionado, e pensionado no laga e pensionado wordo manipula door di sindicalismo. Oh, nos tin 6000 pensionado. Abo mes y tiento un pensionado, un experto den asunto di pension. Ta cua cua Juan Laurens por trek bo den nunca haya bay babo nunca minda. Keme e coy ta un ofensa di merca mayor den arogancia di señor Cooper ora e ta papia di pensionario. Ta falta nan gewoon respet. Mi ta bai ku mi sindikato ta, mi sinta papia ku sindikato. Ta tur ora nos ta mira road show di sierto minister, hende ta welga, nan ta kore yega den menos ku dies minuto. Ku ta na banda abou nan yega, ku ta na punda nan yega. Meskos, nos ta welga na polis, señor Ato korektamente sinta ku nos ku ocho ora i meinta te seis ora di tardi for e vehíkulo ku asuntu di overweg. Ta ki a pasa? Señor Pisas unda ku tin wèlga t'ei ku su bachi o sin bachi e ta blo bin atendé asuntu. Ke a pasa ku ta papia ku sindikato? Ke men un mes minister dje gobièrnu ei ta purba hasi maña ta Goliat e ta. E ta papia ku sindikato. E ta papia ku sindikato ora di akshon. E ta bin buska pa papia ku sindikato ora di elekshon si. Esei ta e diferensha. Anto nos mester ta men si. Ora nos ta pretendé di ta machu, nos mester ta machu meinta, tardi, anochi, madrugá. No sierto ora ora nos ta den poder ku nos ke un ròl di ta tòf. Nos tampoko no tin miedu di ser culpa como sindicalista. Ke men lista kiko a pasa? Ke men laga nos laga nos respeta otro i laga nos actua ku otro na drechi. Anto mi mester bisa boso ku sindicalismo a dicidi ku e actitud ei di e prome minister a tin interim nos lo denuncia na KT. Nos a denuncia caba na nos partnernan sindical na Hulanda pa eerste ku Tweede Kamer sa. Duele a ken duele. E tipo di actitudnan aki ta nos ta na caminda pa dicta. Dura den pais, esei si tante nos denuncia nos no ta acepta. Awor señor Lorenzo mi bisa si bo sa denuncia e actitud aki ki ki influencia bo tin riba e minister di bek of riba e persona of riba gobierno su riba gobierno? Nos no sa ki influencia bo tin, nos ta papiando e punto ta mundu mester sa ta ki tipo di minister aton ta tusi, nos ta generalisa pasobra si bo mira con Señor Ato sinta yera seis ora y mei discuti na nivel bo no por cabe comprende con un minister di e mesun gabinete ta papia e tono que la papia ey. Ke men di atrobe nos no sa ki influencia tin, mundo mester sa si cu tin un prome minister a interim. Pero pero ta benta medi pan shushi riba caye ahorita bo di mundo sa ki ta pasa aki na Corsou? No, e bon bon. Nos tin cu stop di haci cos di loco na Corsou. Nos tin cu comporta nos keda humilde en del trankil. Awe bo te Ei maña mon tei mi ruman. E bai tin e poder di politica y di minister ta masha relativo. En tei tu en ta en ta cos cu ta keda cla bo tin trata di nechi. E fu atrobe unda cu a pasa na Corsou despues di e conferencia di prensa di conseho di minister ei ta repudioso bo ta tende te hasta djenan cu nunca un ta gusta sindicalismo. Repudioso bo ta tende paso un hende no por yega e nivel di arogancia. Anto hendenan cu sa mihor cu a pasa den e cadena cu ta ta autoridad. Ta ku ta gen ku ta sostené e tipo di kosnan aki pa bo mira ku ami no ta komprendé. Inkreibel. Awor señor Wallens, un palabra ta, si ayera bo por diskutí ku minister seis ora largu, si e dia el usa mi tin te dia dos ora di nochi, bo sa lo por logra mesun kos ku ayera? Bo sa, no, pa motibu ku ora ku el a, e manera ku Exegio a haya a cuminsa a trobe mira ke bai den detaye no so palabra esei pero punto ki No no es un dia wea no esa Papiando pa si papiando di violamento di ley ora señor Cooper tabata den conferencia di prensa si bo drenta a ley e laatste ora Exegio a ta indica cu bo no por drenta e plataforma cu un vooringenomen sa bo ta Rochelle bo yuda mi ke palabra na papiamento bo no por drenta den e discusionnan. Un decision cu bo tuma Bo ta adelantá kaba. Si bo bisa promé di januari 2023, anto mi ta skit ta 2024 mi ta skit, bo por diskutí no. Pa bo ei tempu tin ku hiba diálogo. Diálogo ta nifiká, mi a spliké un ratu pasá, unda nos por topa otro mei mei, laga nos bisa hipotétikamente mei mei di 23 ku 24. E kuei ta diálogo. Amo den den e momento Boso bisa ku no ke na bisa ku por skit, ora puntra si dikon no por skit, anto laga nan splika motibunan ta bastante largu. No, atrobe nos no bai den detaye, pero atrobe e intransigencia di e conferencia di prensa di parti di e prome minister ku ta supos di papia na nomber di e gobierno, nos no mester perde koe di vista ku ta supos di ta papia na nomber di mi sa ta cuanto minister di awor aki, di e ministernan ei e a duna indicacion. Anto atrobe ayera nos a diskutí, dialogá seis ora i mei. Ban spera ku ta duna kontenido na e diskushonnan. Minister bisa e ta bai konseho di minister djarason. Djaweps atardi dos or e reunion ta kontinuá. Atrobe pa nos sigui dialogá. Nos kiko bo sa papia minister? Ke boso posishon tabata ayera ayera ta djabièrnè? Ke boso posishon tabata djaweps? Djaweps Nos posicion tabata un posicion di dialogo pa yega na un solucion. Anto nos ta keda bisa. Nos no ta bisa cu mester paga nos manera Rociel a bisa corectamente mañan cu Dios ke. Paga bon. December di mañan nos tin mañan problema cu nos ta cobre. December aki nos ta bay cobra cen di 2020. E menta cuatro aña nos para pa cobra to. Despues di a patia despues di a ta presión. So ta presión cu ta cu nos ta cobre. Se no. tabata presupuestá, no pèrdè for bista. Penshonado di dos aña si aña awor. Angelo skucha i tur oyente, e 25 ata 26 mion ku ta tin presupuestá pa paga 2023 na 2024, mi ta ripití, pa paga 2023 na 2024 a fia dje pa e debe bieu di indexering di 2020. Asina simpel e ta. Te men los dje karta ta hopi kos mas tin ku ta tin indikashon hopi kla ku tabata mesi. I e ambtenaar i e ambtenaar ta mas ku willing tambe pa duna asta e penshonado preferensha si ta nesesario. Pasobra mi ta sinti seka mi ta sinti seka Angelo ku e ke hinka nos tambe wòrdu oposishon manera kos ku nos nos ta duna e penshonado pero nos ta warda. Nos tin años ta warda kaba. Nos roseta largu. Si, definitivamente nos ta dispuesto na hasi esei tambe. Si mi no por sigui pasobra mi ta drenta den diálogo, pero nos ta dispuesto na duna e penshonado tur klase di preferensia. Wak, atrobe ora bo rekonosé, pasobra atrobe bo no splika, no di e diálogo, pero gewoon tin pa maña Rochelle a bisa, e ámtenar a entregá hopi kaba, pero papiando wak spesífiko dje tópiko aki, 21, 22 ku 23 nos a entregá. Ta nifiká ku e sifra di inflashon na tur e tres añanan ta di tal forma ku segun e tapi sistema aktual e ámtenar lo a haña indexashon. No tin un sistema di beoordeling. Ta nifiká ku outomátikamente tur empleado públiko di esnan igual lo a haña un Ámtenar lo ámtenar ku ta traha ámtenar no ta traha tur aña ori. Sí, esei ta bo observashon. No, no, no. No, wak, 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 no, para ketu, para ketu, para ketu. Para ketu rato, si bo, si bo, si bo no beoordeel un hende, no, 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 si bo no beoordeel un hende, ya, anto e significa tur si ami tur mainta ta duro duro. Otro ta lanta fanter, pero igual ku mi. Inflashon no tin nada di haber ku beoordeling. Inflashon. Sindikalismo ora ta tin un minister prome e un ministernan ta kibra gobièrnu ku partido ku toi. Nos a firma un konvenio, anto den e konvenio nos a palabrá ku gobièrnu ku mester bin un sistema salarial nobo ku ta eliminá e problema ku bo tin. Awor tanten gobièrnu no ta diligente pa resolvé esei, e ta keda outomátiko, pero pa mi bai bèk e ora e ámtenar a pèrdè. Loontrede, indexering i drie prosènt. Son tres aña largu. Ta nifiká ku un hende ene la nos bisa Dios ta shete ocho ku lo mester haña shin 25 euro na loontrede ku 80 na indexering ku ta 200 el a pèrdè tres bia 200 el a pèrdè 600 por riba su salario pa semper ku aki ratu ta konta pa su penshon pero sa ke ta bai matiki ku nos tin mas miseria den pais te koe nos ta splikando Pablo Angelo y tur fanatiko ku no ta komprondé ku ta sigui loke henter dia tur dia. E manera ámtenar ta bai patras e shelu. Anto e penshonado di 25% ta bai patras e dia 22. Bo sa meta no ta diakamenti penshonado, mi ta komprende ámtenar, bo sa ta traha ku bai ainda, bo sa ta traha ku bai ainda, e penshonado trobe ta kai ta kai den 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 e parti mas mas chikí. Pero mi preferimenti si ta no papia riba penshonado. Daki pa e gruponan di penshonado mes papia pa nan, anto e ku wak si nan ku bai sta sta lina so mandela manera manera manera. E lucha aktual sindikal ta pa e pensionado tambe. Señor Lorenzo, danki pa bo. No, prome ku bai mi a bisa bo anto bo sa bai parlamento anto bo sa no a risibi un parlamento. Nos bai parlamento den komishon fiho ku ta trata asuntunan di personal. E no ta tin quorum pasobra ta tin algun frakshon ku no tabata presente, frakshon di MFK segun e frakshon di KEM. Tambe Leito no tabata presente. Si e fraccionnan cu ta sostene gobierno awor. Úniko grupo ku te na e momentonan ku nos ta papia aki ta sufri bou di medidanan di Covid 19. Juan, danki. Feliz weekend. Danki pa oportunidat servidor. Corinne Chang Genaro a su su He dicho caso cerrado. Sí. Ami ke tòg, ami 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 ke bin bèk riba e loke ku Angelo a bisa hoy, so masha masha mal tera seka ami sigur ku bo ke si ku bo ke ku bo ke akusá e ambtenaar di ta floho di no ta ami mi ta mi ta haña di bèrdat lamentabel komo medio responsabel bo hasi un ekspreshon asini. Wanta wanta wanta. Pakiko lo bo menshoná pakiko lo bo menshoná anto hasi manera kos ku. Hende no tin derecho di haña un bo Anto e gobièrnu traha riba su sistema di evaluashon. Anto e gobièrnu traha riba su sistema di evaluashon. A traha den posishon haltu haltu a pesar di e di HR ku kos e sa sistema di poder sea bo ta bo ta malu abo tin ku konforme bo ta ku derecho ku bo ku bo ta hari ku derecho ku Angelo. Wari ku minister no papia den kaso ku bo no no hasi nada bo no ta e bon bo orde. Si. Anto anto ora ku ta kuminí si ta kana hinka pasobra bo ambtenaarnan no ta yama e flornan ku no sa nan trabou ku no pasa nan trabou ta esnan ku polítika mes a hinka den ambtenaar no papia ah ah ei nan no sta ei nan no sta ei nan no sta ei nan no sta. Ami no sa si loke bo bisa bo si. Ama studia pa mi traha ama studia pa mi traha mi ta lanta tur hende traha tambe mi ta kai den masha mal tera ku bo ke papia awor aki di ambtenaar manera hendenan ke di sinta kobra si asina. Un grupo ku no ta asina renunciado ta nos falta di Anto e ora ei e doño di trabou ku ta gobièrnu mes a tende ku nan. No bini ka nos mari otro kina. Desde ki mi bisa bo bai check mi inter na WTC ya tin di trabou yo so na di mas. Minister tambe tene No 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 tin asina bo tin wasier Dele bai check Bai check bo si Anto la kos mi tabata duidelijk. Ami ta pas pasobra mi ta den sector priva. No, correcto. No, mi no ta defende, mi no ta defendiendo e hende cu no ta traha, pero mi ta haña pa bo ta crea ora ki e impresion manera cos ki ambtenaar tin grupo ta ora ki ta haci bo cobra tambe, mi no ta Ya, si bo no a crea un sistema di evaluacion nan tambe, ya. Tur caminda i ke Anto lo anto loke bo ta hasi pa bo saka e hende flota paso den bo a menshoná pesito bo tin un sistema ku ta saki afó anto e gobierno e ta den nan man bo tin un hierarchy nan awor aki atende ku bo sistema bo saka e flonan afó kaso kaso serado si bo. Angelo, Angelo Maduro papia. Por qué se fue? A mi, a, a mi, si mi tin ku bisa kos eerlijk, too little too late. A mi no bin di pensa. No, no. Bo sa tin kos no, na relevancia ta mara na tempo. No? Si, si awor aki mi bin splika un kos ku tres aña pasá ta relevante òf dos luna pasá ta relevante òf tres siman pasá ta relevante, e relevancia no tin mas anto tur hende ta puntra dikon. Presis loke bo ta puntra Kevin. Fuera di dikon, pasobra si despues di rueda di prensa bo a keda ku e sentimiento ku ah ok bai un ding mas leu, mi ta kere ainda por tal e tabata warda bo, pero ama pero ainda mi keda ok. Kiko tabata nobo kinan, kiko tabata. Anto, e la lanta mi hasi poko pregunta, pasobra el a splika entre otro baimenti Colombia kiko Tony Vogel a bisa ku ta e e los gayones ta wil en deal den Partido Nacional. El a splika diferente kos, anto el a bai ku su asiento pasobra tin Mi sa e tambe kinta pueblo mi sa e Kiko e señora ke men ku wil en deal? Ami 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 ta yama Ami no sa kiko e ke men ke si. Prensa no a sinti pa hasi pregunta pasobra. Mi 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 punto ta mi punto ta no si bo no ta si bo no ta rekonosé bo mes mas den e partido ku a invitá bo bin pasobra bisa tambe ku bo no ta nashonalista di primera ora pero ta nan a a yama bo anto e lider polítiko a bisa tambe ku ta e a invitá. Join partido. Ken bo a yuda, aparte di loke Kaya ta bisa bo mes, dor di bai ku bo asiento? Dor di bai bo asiento, e proyekto Mi Casa Ya ta bai sosodé mas lihe na Kòrsou, e hendenan di di ònderstan ta yega mas lihe, no ònderstan mas mas útil, mas haltu, bo a yuda un penshonado, ken pasobra bo a bin Splika dikon ba bai anto ba bai ki asiento. Ai ai ai. Esei seka mi el a trese mas pregunta ke el a duna kontesta. Mi sa di bo sa. Wak, mi ta mi ta konsiderá gewoon, mi bisa bo esaki, pa ami e tabata na un momento dado no a ser nada mal tèkniko santa kategorisá tambe, pero mas ku tur kos na e momento ei ami tabata spera un splikashon ora bo ta Papia di William di den partido mi keda nos ta diskushon pa pa fin dia ku gobierno ke sinta riba e parti di e dualismo di e dos mucha hombernan aki e ta un manera di hiba politica ku mi ta kere na un momento dado a trese sigur den partido nashonal mes un divishon pasobra mi ta imagina ku bo tin un grupo sigur di hende grandi ku ta pensa hey nos lo ke mantene linia di partido anto bo tin un grupo tambe ku lo Ta pensa, Shonan, e trabou di un parlamentario ta esaki si. Ke nan bo ta den e e e tweestrijd ei i mi ta kere tabata masha bunito ku tur dos grupo tabata representá di e partido. Pero pa ami en todo kaso e no e no e no a trese masha klaridat riba bo ta bo ta sa na un momento dado ta ta hasi bo pregunta, no mi ei ata mi kinan mi no bai niun kaminda ni kiko anto pa despues kinan el El a duna ami en todo caso un un ya un sabor toch straño di mi por sali bisa un cosa ora primer dia anochi no mi mi no mi no a pa mi anto mes mi no a mi no a word wijzer di e rueda di prensa aki. Ami ta bisa mi no sa ke a konsegé pero como el a konsegé e komunikashon sorry bo no ami no a bai rueda di prensa despues di tantu. Te bo se kos ata silenciá, bo sa manera Sí, sí. ke bai muri su nota. Ke kos ke ta ta así, independiente, keda independiente den parlamento, mira e desaroyo nan ki ta pasa, si eventualmente nan lo ke hinka bo den gobierno pa bo atende ku BBD, pasobra bo ki hato ta bini ku BBD shi duna huntu ku e kartera di hustisia amplio ke tin tambe, pasobra hustisia mester merese hopi atenshon den kaso aki. Sí, pasobra bo tin wak e kadena e kadena hudisial no ta 40% di tur ambtenaar. Yes. Sí. Ta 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 e e e e portafolio e ministerio di mas grandi den gobierno. Korekto, korekto. Tin hopi mas tantu organisashon tambe di organisashonnan grandi manera polis ku prizòn ke eseinan tin organisashonnan chikitu manera gezinsvoogdij instelling ku tur eseinan. Dus e kartera di hustisia i un di dos kartera sega ta ta hopi pisa. Sí. E ta hopi pisa. Ta mes cosa ora tambe si nos bai bira Superman, no? Nos tin No, geen no, e ta, away. e ta Superman from the beginning. Si, si hato faya ta kwe di dos en di dje tambe. Mi tin, mi tin Vanessa Cooper ta dia. Momento señor Cooper bai nos bai discusión con señor Cooper mi ke informa no tanto señor Juan Lawrence den caso di Quincy nos ker a papia con e solamente over si carta nada mas pero nos a bisa nos Ta habrí pa papia ku tur hende, anto den kaso nan di ku papia ku mi òf ROA, nos por papia na telefòn, mas bis'é ke ora ku nos dal un call, ku nos ban on air ku nos papia nos a mesa ku señor Cooper, mas bis'é ke bis'é ku ta prettig diskusiera pasobra e ta bai haltu ku bo, pero bo ta keda even Goeie vrienden, na final, ja, ja. Señor Cooper, bon dia. Bon dia, bon dia pa bosnan i tur oyente di Radio Hoy. Feliz dia. Mi tin ku bisa mi ta den un ma dis tuma un pausa aki pa mi por ir algun kos awe manera bo sa ta World Clean Up Day anto rond Kòrsou tin aktividatnan di limpia Kòrsou. E dia di pas internashonal tambe. Si korekto i ami ta den e plug di GMN nos ta limpiando otro banda Seri Kinta awor nos ta den Dòme abou. Meni Mi ta por ta mi stem di cansa door cu e trabounan ta ta hopi mi ta den sol aki nos trahando pero okay. Señor señor Cooper den e nos caña zorg cu por ta den cas den e rueda di prensa bo a menciona cu boso si no e cumpli cu e pensionadonan anto boso a bay paga nan uno uno 24 awor pa bo paga un pensionado. 1 1 24 su indexering via di APC tin dos kondishon. APC mester ta riba e aña anterior, ku ta 2023. APC mester kubri su dekkingsgraad mester ta riba 65. Bo, e ta 67.9. Korekto. Ami sa ku yo. Korekto, mi sa, natural. I di dos, e ku ta bin e indexering di e ambtenaar mester a wòrdu toegekend. Pero lei ta prohibí pa duna e ambtenaar indexering na 2023. No, einan ta e einan. Lo mi splik'é un bia mas. E esun ku ta bisa ku e ta kompletamente robes. No, señor Cooper. Wara, wara, wara. Laga mi splik'é no. Laga mi splik'é no. Laga mi splik'é. Pero bon, den e pais aki, den forte ta goberná e pais aki. Ta p'esei mi ta bisa awor un mandatario papia pasobra nos ta para den lokual nos papia. Den e promé bo ta tin kompletamente rason, ami ta eens ku e di dos kondishon ta si bo ke duna e e penshonado e ora ei un subida, un indexering, den e kaso aki ta bira parsial pasobra e promé kondishon ku bo a bisa Ta woi ta 107 i no 105 of 125. Ora ta riba 105 e ta ñe full, ora ta entre 105 ku 105 e ta ñe parcial, ok? Pero den e caso aki e ta bay ñe parcial. Dikon e ta bay ñe parcial? Pasobra tur kos ta indica ku e ambtenaar ta bay haña indexering di promé di yanüari 2024. Awor kon bo ta determiná e indexering di ambtenaar? Esei ta lei ta bisa, mi amigunan. Lei ta bisa, bo ta wak e ora ei e, komo bisa, e e inflashon te ku, si mi sera, òktober di e aña anterior. 2023, si. Òktober 23. Anto Nos tin kalkulashon preliminar, nos ekspertonan ta kalkulá preliminar ku tin espasio pa e parti ei ku e inflashon a pasa sierto grado, ku e ora ei e ámtenar ta baña e indeksering di di 2024, un di yanüari 2024 bin ariba, anto e ora ei e penshonado konsekuentemente di esei tambe ta bañ'el pasobra e di dos kondishon ta ser cumplí. P'esei, p'esei nos a bisa den, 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 den rueda di prensa y nos ta para ta locual nos a bisa. Pero, um, señor. Awor, mi tin cu bisa bo, den e ley cu ta ta in de maak, a papia di uh, un di un di januari 2025, pero esei ta bay wòrdu cambiá, pasobra nos si ta di opinion como mandatario di e pais aki cu ta bay cumpli cu tur dos condicion, esun di 2024 e parti di 2023 oktober ei di 2023 ta nifiká ku ora ku e indexering p'e ámtenar ta on pa 2024, anto e ora ei e kondishon number un ku bo mester bisa woi pa e penshonado ta e ora ei ku e dekkingsgraad di 2023, e aña anterior di 2024 ku ta 2023, e dekkingsgraad mester riba 105, den e kaso aki ta 107.9. Oh, señor Cooper, bo para un rato ketu. Ora bo ta paga indexering op 1 1 24, bo ta wak terug riba e aña anterior. Toevallig. Bo ta wak e inflacion. E inflacion di e aña anterior. Ok, awor artículo 9, inciso 2, kiko ta bisa? Artículo 9, inciso 2, ku bo paña indexering 2023. Indexering tin helemaal niks te maken ku e kondishon, e voorwaarden. E ta dos, abo tin ku e voorwaarden, ah, pasó e voorwaarden ta den 2023, anto bo ke men di e ora ei ku no, e lei ta prohibí. No, mi amigu, juist esei no. Ta p'esei e penshonado tambe bo ta wak aña 23 pa e e dekkingsgraad. Bo como nan eren? Want creen nos a di 24 pa bo por duna un indexering. Aki rato nan nos cuesta leu mai bin ban ban leu. Ban nos nos den 2026 ahora. 2026 e ambtenaar e pregunta ta ambtenaar tin cu aña indexering como ta como ta determina si ah bo ta bay wak e ora ey. Pero bon si bo ke determina cu e ambtenaar den 2026 ta bay aña Indexering bo tin ku wak oktober 2025. Korekto. Señor Chu, señor Cooper, e pregunta ku ami lo ke hasi bo riba esaki ta, pasobra na un momento dado bo ta wak e sifra di inflashon. Anto a base di esei bo ta yega na un index un indexcijfer, toch? Korekto, si. Ok. Na momento ku bo no a hasi e kalkulo, pasobra e e sifra di inflashon lo keda kalkulá, pero si bo no a duna un indeksashon, a base di kiko bo ta bai kue e indexering e ora esei e sifra ei pa bo duna e ambtenaar, e penshonado? Bo ta kue e bo e inflashon, bo ta wak e inflashon, anto bo ta wak e ora ei e porsentahe. Ban bisa sali un porsentahe, nul koma iets of één koma Sí, pero e no ta één op één, e no ta para één sta tot één. No ta sifra di inflashon ta bira e sifra di indexering. Sí, no, korekto. Abo abo Pa bo ambtenaar. pregunta ta, si mi si mi komprende bon, bo pregunta één prosent of één nul koma zoveel prosent van wat? Toch? Ko, Esei segun mi ta of e e ta para vast überhaupt, ke men tantu por siento fiho di e sifra di inflashon ta bira e sifra di indeksashon? Si e ta riba 2% pa aña, si e sali riba 2% pa aña, anto e ta bai haña 60% van de 2%. Anto 40% ta bai pa gobièrnu, tabi tabi sistema, 40% ta bai ta duna gobièrnu simplemente 40%, anto nan ta regla gobièrnu, anto 60% ta haña e 2% ei. So ese. Correcto. En, en otro, Anto, en, anto e ta keda si aña, en ta regala salaris gobierno. que tin den momento ei. Sí, E correcto. salaris que tin den momento ei. Correcto. Anto Awor e na tin un máximo momento, tambe. awor na momento ku bo bai kue 2021 eh, hisé, 2022 hisé, 2023 hisé, e ora ei ta zoveel procent van heel veel ku bo ku bo a indeksá kada be. Ta p'esei a bin un lei i sa no tende e pais no ta produsiendo hopi sèn na e momentunan aki, anto e ora ei ta p'esei tin un lei ku ta vris e ora ei ta vris 21, 22 tot en met 23. No ta ami inventá e lei. No. Pero 23, 23 a pasa kaba, señor Cooper. Van rechtswege e kuenta konta ori mas. No, no, pasobra, pasobra e lei ta bisa pa bo por eliminá e e lei ei, bo tin ku bini ku e artíkulo di lei, e artíkulo nuebe ei, pa bo por elimin'é, bo mester bin ku un otro lei pa elimin'é, bo tin trèk e. Awor, dikon, Angelo, Angelo i oyentenan, dikon e lei ku gabinete Rhuggenaath a pone ei, dikon e artíkel ein te ocho i dies Ku un landsbesluit, ku un simpel landsbesluit bo por a eliminé. En kambio e artikel nuebe aki ta e úniko den e lei ei ku ta bisa bo no, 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 bo mester eliminé ku un otro lei. Anto esei nos ke hasi tambe pa eliminé ku un otro lei. Anto nos ta kla pa eliminé ku otro lei pasobra nos ta di opinion Ku a yega tempu awor pa e lei bai bai prullenbak, anto e ora ei e ambtenaar vanaf 2024 ta kuminsá haña su indexering bek si e kondishon duna. Anto ta einan nos ta, ta einan nos ke bai hasi ele i ta einan nos ke ta na mesa. Señor Cooper. Ke men di gobièrnu ta para pa indeksashon for di un di yanüari 2024 tantu pa ambtenaar i konsekuentemente pa penshonado tambe. Mas mihó ku bo bis'é. Sí, esei el a bisa kaba. Señor Cooper. No, pero, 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 Señor Cooper, djis un pregunta. E sifra di indeksashon di unu unu 2024 ku bo ta bai paga, ku APC ta bai usa mañana ku Dios ke bai pa paga penshonadonan. Bo lei ta bisa tòg ku e ta sero Na, mi sa ku bo ta komand'é pa e ambtenaar e No, ta. pasobra abo ta wak, abo ta wak zuiver e indexering. Ami ta bisando bo ta voorwaarden e ta. Esei ta un kondishon. Esaki tin niks te maken ku e lei. E lei ta bisa bo no ta indexá, pero bo por usa Kon pa su bedij bo? Na modi papia, tende, no, mi por kon un voorbeeld bon word. No, e ta, e lei ta, e lei ta duna gobièrnu e posibilidat di usa e sifra di inflashon di 23 si, anke na 23 Anke mes no a paga no ta indeksashon. paga indeksashon. Exactamente, Ok. exactamente, Ok. exactamente. Señor Anto Cooper. esei Etienne, Etienne no ta komprondiendo. Mi ta spera ku awor Etienne, bo E ta, e ta kolega duidelijk. Etienne a splika e zuiver. Ok, e ta duidelijk. Señor Cooper, ami su pregunta ta mará n'e echo paso m'a menshoné tambe awor ei, na un momento dado mi ta puntra mi mes si bo ta si bo ta skucha e ambtenaar ku ta wak ku ministernan i parlamentarionan su situashon si a keda reglá. Bo bo por komprondé e e disgusto ku tin en todo kaso pa mira kon personal si el a wòrdu reglá pero awor ku ta turno di e ambtenaar tin problema. Siendo, siendo, paso na mi pone asina aki señor Cooper, paso berdad e ley ta mara bo na 2023 tambe, pero contra di tur expectativa, tur proyeccion haci, bo tabata tin un resultado positivo. Bon, awor na mi bisa bo dikon bo ta kompará apel ku zet di brek. Dikon? Pasobra e ora ku e e asuntu di e 25 prosènt intrekking, esei ta pa tur hende el a sosodé. Pa tur hende el a, tur hende haña vakansiegeld bèk, tur hende haña e laat mi bisa e kos ei bèk. Awor, E e awor mi awor mi ta bòlta awor. Bo a tende e bo a tende e minister òf e òf e parlamentario bisa ey mi ke terugwerkende kracht kos ku mi a pèrdè? Bo a tende nan bisa esei? No! Awor aki e ámtenar òf e ámtenar no, sigun mi ámtenar no, sigun mi ta sindikalistanan ta bisando no ban bèk ban eliminá e lei anto ban bèk awor na mi un pidi un aña, na mi 2023. Terugwerkende kracht. Pero ta bisando ki nan ku den un karta bo mes a ku firmá dor di bo mes persona señor Cooper a duna di konosé a duna e speransa na e na e sindikatonan si ku lo bo a bai traha riba e parti ei. Karta di CFT. E karta ku a bai CFT. Karta bai CFT dia bintidos Si. di aña bintidos. Na aña bintidos. Si, un karta ku bo manda pa CFT. Tende, tende. Tur momento, no, tur momento a usa den dje si espacio financiero di pais ta duna. Anto ta, p'esei tabata tin semper discusion un aña y pico largo pa saca un, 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 un kans Ansi a ser e zal. Pasobra mi acorda e discusion di zal Sí. cu kan. Sí, e kan kan. Pas, paso justamente esey paso no ora nos bisa tende, bo bo wak tur cos ta buig down den cen. Un hende bisa mi si, pero di si ta cen, ban papia over di ki dia ta paga. Wak, tur cos ta buig down. Regeren es maneho di scarste. Ok? Awor, den un pais ta cu ta dinamico, nos hay un klap cu yama Ennia. Ok? Anto, tin hende egoista ta bisa, ya e coy ta den den esfera priva, anto ki mishi gobierno bula den. Pero ora bo tin binti mil, bintisinco mil pensionado di Ennia, anto bo male cu dos of tres si bo ke, den un huishouden, un famia, Si nos lo a bisa legu mas hendenan ey di Enia ban pa ban pa laga nan mester soluciona nan problema, kico lo a pasa den e pais aki? Un desaster. Anto ta pesey e pais a bisa no, of e gobierno a bisa no, mi no ke e desaster ey den mi pais y mi ta bay atende. E atendemento ey ta den e proximo 30 añanan ta bay ta bay ta bay nifica cu gobierno riba presupuesto den parlamento tin un aproba 30 miyon tur aña pa e proximo 30 añanan pa soluciona e problema di NA. Cu tambe ta un escoho, cu tambe ta un escoho, señor Cooper, nos, si. Paso, paso un gobierno no t'ey pa ambtenaar so, un gobierno t'ey pa goberna henter un pais. Si, anto na, na, si, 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 sigur, sigur, señor Cooper, anto nos lo diferencia di opinion riba e parti aki, paso while mi ta comprende sigur, sigur cu mester a busca un manera pa, pa yuda e grupo di, di damnificadonan di ENNIA aki, Mi ta kere tambe si ku tabata tin partinan, so si si mi wak den e, awor ku nos ta bai desviá kompleto fecha fecha diskushon aktual, mi ta konsiderá ku ta un kompania privá, nos tin kompanianan tur aña den e pais aki ku ta sera, hende ku tin ku bai kas, hende ku nan penshunnan ku tur kos ta kore e peliger ei, ta kosnan privá. Sí, riba pais, sigur sigur, sigur sigur. E impacto riba bo onderstand, Sí. ora 25 mil hende bin pasa na bo porta. E ta e ta grandi, sí. Ha, e ta hopi grandi. Sí, anto, an, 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 Mangusa NV bai pais. No. No, no, no. Anto nos a sinti falta den e plan ei, na, na mi bisa awor aki ku mi ta e oportunidat tambe nos a sinti falta den e plan ei di e loke ku Ennia mes ta karga komo komo kompania. Pasobra awor aki ku nos komunidat ta karga, Tin partinan salú di Ennia ku ta keda drai i bandanan, anto nos no a sinti en todo kaso ku di parti dje kompania mes tambe nos a pone nan responsabel pa loke nan ta di. Pero ban bèk un ratu riba e par. Ami kier hasi un remarke. CMC, CMC tambe, si nos no, si nos lo no hasi nada pa CMC pone pa solushon meerjarig, bo sa tabata ki CFT bisa nos, ta bin un aanwijzing for Hulanda. Sí, pero papiando di di CMC tin nan mi kere bai. Awor I nos tin gewoon invitá señor Cooper, nos ta bai kaba, nos ta bai kaba awor. Riba mesa ku ta bai duna un bonus pa tur hende ku ta traha na CMC, ku ta mas tantu ku e bonus ku e ambtenaar mes ta haña. Ambtenaar no ta haña un bonus, Romoldo? Ambtenaar. Ambtenaar tin un bonus Ambtenaar tambe. 200 voor die gente. Nan ta 200, 250 florin. Nos no ta kai bai esei. Ora ta kumbiní nos ta ambtenaar, laat pone asina. En todo caso, CMC tambe ta un dolor di cabes cu nos mester a soluciona. Awor aki ta bin, nos tin cu pone meerjarig, dos cien, mas o menos dos cien y pico miyon tur aña den nos presupuesto cu nos no presupuesta. Awor, nos ta bay wak ta ken a causa e desaster aki di bin den otro banda cu CMC cu tur e cosnan, cu tur e consecuencia cu esaki tabata tin. Pero no, awor aki bo tin un gobierno cu tin cu atende tambe esey. Awor, eseynan, eseynan, esey mi kier a bisa, anto biniendo bek riba nos, ora nos a cuminsa, ta dor cu un gobierno tin cu wak mas cu un cos, gobierno ta bisa bo tende, mi ta dispuesto ban pa caba pasobra mi tin 66 miyon n'e momento aki para cla pa bay paga n'e ambtenaar, pero nos ta, nos ta discutiendo riba un terugwerkende kracht, un cos con di ley, e ley actual no ta permiti, ku ku ta hinká tot en met 2023. Esei ta e úniko diskushon ku nos tin den den e senario aki. Anto ta p'esei nos a manda nan mesa bèk i mi ta hopi kontentu ku e ayera por fin nan a bai bèk na mesa i nan a diskutí. Mi a komprondé ku tin algun huiswerk pa hasi. Anto e ora ei djaweps, si mi no ta era otro siman, lo lo bolbe sinta bek i sigui sinta pasobra ta na mesa bo tin soluciona e problemanan aki. Den e den e parti di reconoce e e parti ki tampoco e no ta e no ta parce bo algo di topa na mitar caminda señor Cooper, so nos a bisa nos tin nos rosea ta largo. Esaki ta ultimo pregunta pasobra nos tin cu cera. Si. Mi ke men a hala e ambtenaar su nur di tur manera e ta bisa no ke nada nos ta warda nos ta duna hasta e pensionado voorrang si ta necesario. Tin un proyekshon ku a wòrdu hasí i i advisnan ku a wòrdu ti nogmaals e lei a wòrdu formulá i a keda proyektá pa te ku aña binti 23 basá riba advisnan di entre otro un SER mes por ehèmpel ku ta bisa ey nos ta nos ta proyektá ku na aña binti 23 ainda nos ta den tal i tal situashon sinembargo nos ta mira ku na 2023 tabatin un situashon positivo, anto e ambtenaar ta bisa ok, nos a entregá paso pais tabata den krisis, na 2023 nos ta mira ku pais no tabata den un krisis, what about, bo no ta bisa ni paga nos awor aki, ban papia wak na ki momento otro nos por yega na e na tòg haña e parti. Ba sali pa un covid, nos baña bo ku dos otro covid, un covid ku yama CMC i un otro covid ku yama Enia. Nos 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 ta bay extende un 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 invitacion pa señor Cooper bin. Mi ta contento ku bo ta yama mi. Tur kos bon. Feliz dia. Para bo, bosan tambe aki rato sali bay Bay limpia, sigur sigur. Yes. Bon. Danki, danki. Na planto su rust tin basta sushi, señor Cooper. Ey, suena, mi ta kere otro semana nos ta sigui ke e capítulo Saga. di... E ko aki tengo que bruha, estoy confundí hopi hende sí. Sí, sí. Imagina mi, hopi hende confundí Eh, riba e sistema. guai. Pues tin dos tin diferente, tin dos interpretacion. Sí, pero E ora bo caso bisa, ora bo bisa per 1 januari, anto ku over het jaar ta dos kos diferente. Correcto. Sí. Paso ora mi bisa bo mi ta paga bo indexacion over di 2024 na 25 bo ta heye. Sí, verdad. Ora mi bisa bo bo ta Per- heye Pa uno di januari Bo ta wak e 2024 resultado, di bo ta- 23. bo ta wak e resultado di inflacion ku 2023 ta tin na oktober pa ambtenaar. Anto esei bo ta pas tur na 2024 januari, anto di fin di januari of fin di februari, ku terugwerkende kracht, e ambtenaar ta haña su inflacion pagá of indexering pagá riba esei. Bo comprende? Anto esei ta biforta automaticamente pa e pensionadonan kuminsá kana e kaminda paso Si ta nifiká ku penshonadonan ta e ok, ok, ambtenaar haña, penshonado por kuminsá abri kaminda pasobra hende por tin wak e resultado di e no e aktuaris eksterno kiko ta Sí, sí, disidí pasobra di tin kasi. algu vermogen Sí, korekto. toestand. Pasobra awor bon, nos APC tin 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 21 mil partisipante, di kual 11 mil ta penshonado i mester tin garantia di pago di penshun si pa hopi hay mas den kasi. Si no bo tin abu afstempelen. Anto si nos niun penshonado no ke. Ok. Ai, rosea. Yes. Heftig, heftig. Nos ta tin, no, kiko e. Bueno, digo, manda saludo pa e ambtenaarnan ku ta trante, esnan ku ta flota. Oké dan. Na bisa manda saludo pa nan. No, nos a manda, nos a manda un saludo. Kada un ta piki un. Ta kere papia over di 250 mil di Gisela, nos no logra yega na. Nos tin ku sera, rumannan. Hey, tin ku shora. Sí. Ya, ya. Never a dull moment, manera nos ta bisa. Um, e, en, en, to, mi, mi ta haña great ku uh, manera bo ta bira, e, e oyente ta mira ku ta, manera kos ta bai, ta bai aki desde esei ta progresá. Esun a drenta ki banda, esun a drenta ki banda, ku men uh, bibu, manera bo acostumbrá. Nos ta gradisi Eh, boso. no, kon e slogan di otro hende pone aki den? Ta di Etienne? No. Tribuna Popular, bibo. Bibo, wanneer bo acostumbrá? Ah, oké. Ta ta di ken e ta? Anto nan ku e slogan di Tiano to. Tame tame ta repetí No, e. otro hende ku e slogan di Tiano, mi ke menti. 16, Ah, ti maina ti maina ta usé? Sí, 17 años sin ta cosa. Ok, ok. Ah, no, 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 no. Sí, pero uh, nos ta bai sera pasobra berate tu ti ke social danger ta sinta mashora tu ti oyentenan tambe ku ta nan uh, nan momento di uh, kultura nan ta wara tu ya sabra me inta sinta aki ke me na nos tambe ta komiendo hende ta papia den nan kabe aki shonan gradisiendo boso oyentenan mas ku klaro inmensamente ku me inta trobe bo tabata den tribuna bo mes a tende Ta tur dos banda di medaya a bini dilanti, e ta keda na abo mas ku klaro despues di a risibí e informashon awe meinta kua banda bo ta sinta di e bèrdat, pasobra e bèrdat manera nos ta komprendé aki konosé diferente kara, ke men e ta keda na abo mas ku klaro kua banda bo ta. Nos a haña masha masha dushi en todo kaso di a interkambiá ku tur partido, di a tende di tur banda kon e kos ta hinká den otro. Anto invitashon kordial pa bo keda mas ku klaro den sintonia di Bo Radio Hoyer, DJ Danger un djis aki sigui pa e seccion di noticia merdia. En todo caso lo bo ta den bon compania akinan cu bo Solo di Pueblo. Nos ta gradici bo inmensamente pues pa bo audiencia hoy meinta y ta dispidi atrapa bo cu sumo cariño hoy meinta Romoldo Alfonso, Etienne Rosario tras di control nos tabata tin Angelo Virgini y bo servidor Rochelle Martijn. Feliz sabra, feliz weekend. Chao chao. Brandweer.